Si Jinggung sekarang mah jadi susah banget sama keluar ya, Yor. Kagak siang, kagak malam. Lagi mana mau keluar, Joy? Baru keluar pintu, ditarik, cemplakin. Mau keluar lagi, cemplakin lagi. Ya sempet keluar lah. Pantesan kelihatannya loyo banget, Yor. Tadi saya mau kesini aja, kayaknya lemes banget, Yor. Mau keluar ya ogah-ogahan. Gede kali Joy barangnya si Jiung. Masa iya sih, Yor? Orangnya kecil barangnya gede. Gue yang gede aja barangnya kecil. Kalau gue mah yakin sama Jiung. Nah lu, orang gede, barang kecil. Emang bener, Joy? Nggak lu gue gedein barang lu. Oh yang bener, Yor. Emang bisa, Yor? Bisa kalau sama gue mah. Gimana? Pokoknya ada dah. Ada. Jangan-jangan rendam minyak tanah barang gua. Malam minggu lagi, mobil rusak lagi. Nyari rusak gimana nih ya? Nah, gua jual handphone gua nih, masih laku 700.000 nih. Gua cari bocah nih, kalau nggak si Joy yang masih mayor nih, gua jualin. Joy, Yor. Ayo, John, sini. Buan aja lu. Iya, tadi lo ngobrol aja yang berdua. Jiung mana Jiung? Iya, tadi lagi diobrolin masih mayor. Joy, gua jual apa nih? Gua jual murah dah sama lu mah. Jual apa, John? Buat apaan sih, John? Jual apa? Gua lagi ada keperluan. Lu apa sih, John? Mobil gua rusak. Nah, ini kan malam minggu. Gua mau, ya biasa dah, lu tahu dah. Rumah janda? Ya, cuma kemana dah, terserah gua. Mau nggak lu nih? Coba lihat dulu, John. Murah, 700. 700, John. Yang bener aja, John. Apa kayak gini 700? Cepet ya, John, ya. Lu waras nggak sih, John? Nawar apa cepet? Yor, gua jual sama Yor. Udah ada, John. Buat apaan apa itu dua gua? Ya, lu beli aja dua, pakai dua gaya lu. Kagak, itu sih Joy aja. Tolongin apa, Yor? Lu kan lagi banyak duit, Yor. Lah gua juga banyak duit, banyak keperluan, John. Ah, pada kayak kentut lu. Kagak mau nolongin temen pisan. Karena lagi kesusahan begini gua. Yaudah dah, gua pamit dulu, kayaknya udah mendung nih, gua ngangkat cucian dulu ah. Buset, lu jadi pembantu, Yor? Udah kayak orang gang permak lu, Yor. Ah, anak gang senggol lu. Joy, gua jual sama siapa nih handphone gua ya? Tahu ya? John, mendingan lu jual sama si Julai aja, John. Nah, iya. Beneran. Sini gua bisikin lah. Iya. Oke? Oke. Yaudah, gua tungguin di saung ya, John ya. Ya, oke, Joy. Ya. Si Julai di mana nih ya? Hei! Copot. Sialan lu. Ngapain lu? Usah sendirian baik. Ini kaget gua aja lu, Le. Sialan lu. Iyalah, baru segitu aja kaget lu kayak orang wadon lu. Hei, lu mau jual apa nih? Emang lu mau jual berapa lu, Pe? Murah, 700.000. Kalau ada yang mau 500.000, gua jual ini, Lai. 500.000, Le. Yang bener lu, John. Bener, Lai. Tadi gua si Jo udah nawar, cuma tawarannya cepet. Lu mau nggak gua bantuin jual? Maksud lu, Lai? Nah, tadi kan HP lu ditawar sama si Joy kan 100.000. Ya, terus? Gimana kalau kita tawarin lagi ke dia, John? Tapi dengan syarat, John. Lu kan mintanya 500. Kalau laku 700, 200 buat gua. Bagaimana? Deal nggak? Nah, ini baru kerjasama yang bagus nih, Lai. Gua setuju tuh, gua setuju. Oke. Wah. Lu yakin nggak, Lai? Si Joy bisa mau. Lu lihat nih mulut gua. Buset, lu sariawan, Lai. Buset, John, lu ngeremehin gua. Mulut gua mah, John, kalau kata udah kena omongan ya orang langsung mau barang gua jual. Lu tahu kan gua mah calok profesional di sini. God bless, Lai. Udah, gua percaya sama lu dah kalau begitu mah, Lai. Yuk, kita cari si Joy yuk. Oke, John. ngobrol tadi nih. Bahas apaan, John? Masalah apa, Joy? Iya, John. Tadi kan gua mau jual ke lu kan 700.000. Lu tawar kan cepet. Nah, emang gua udah jatuh kata sama lu nih ya. Gua nggak enak kan kalau gua mau jual ke Culoy. Culoy mau nih 800.000 sebenarnya, Joy, handphone gua. Iya, Joy. Gua berani 800.000. Cuma si Jono nggak enak sama lu, Joy. Ini HP bagus lu, gimana sih? Udah bagus nih HP mereknya. Gua aja berani, terus terang aja. Gimana lu kagak berani sih? Jangan sampai gue yang bayarin nih. Lai, paling gue berani 200, Lai, namanya. Tuh, Joy. Jangan sampai gue yang bayar nih. Duitnya 800 sudah ada nih. Gimana? Tuh, Joy. Culoy berani, masa lu nggak berani sih, Joy? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jangan sampai gue yang bayar nih. Ah. Udah, Lai. Deal ya. Iya. Oke, ya. Deal nih pokoknya ya. Oke, John. Oke, siap. Oke, Don. Oke, ya. Bye. Tuh, Joy, si Culoy berani. Ini buat lu cepet nih. Makasih, John. Nih, Lai. Jatah lu 300. Ya, makasih, John. Udah, Joy. Lai, gua pamit dulu ya. Hei, John, ntar dulu, John. Apa, Lai? Lah ini lu ngapa ngasih gua duit 300? Kan duit gua semua. Lah, kan tadi kita udah deal. Itu komisi lu, sesuai sama omongan kita tadi, Lai. Ini ngapa jadi calo yang ketipu sih? Lah kan kita memang udah deal, Lai. Itu udah jatah lu. Udah, gua pulang dulu lah. Jan. Gimana maksud lu sih? Masa gue yang ketipu sih? Aduh. Barang yang udah dibeli tidak boleh dikembalikan. Oke? Aduh. Jono tega banget sih sama gue. Aduh.